El sol de Palma de Mallorca se filtraba a través de las persianas de la antigua casa familiar en el barrio de La Lonja. Pero en mi pecho, la oscuridad era absoluta. José. Por Dios. Esconde a Sergio. No es el momento para tus caprichos. Me había espetado mi tía Carmen con esa voz que cortaba como el viento del levante, mientras el ataúd de mi abuelo reposaba en el salón, rodeado de velas parpadeantes y crucifijos de marfil. En ese instante, con el aroma a jazmín marchito y sal marina impregnando el aire, juré que si el destino era cruel, yo lo sería más, pero el destino, ese bastardo impredecible, tenía otros planes. Me llamo José. Y en esa mañana de luto fingido, mi mundo se resquebrajó como una ola contra las rocas de la costa mallorquina. Sergio. Mi amor. Mi refugio en las noches de insomnio donde el mar susurraba secretos prohibidos. Estaba en la cocina, fingiendo ser un amigo lejano que había venido a ofrecer condolencias. Sus ojos, de un verde oliva que recordaba los olivos centenarios de la finca familiar, me suplicaban silencio, pero mi corazón latía con la furia de un toro en la plaza, listo para embestir contra la hipocresía que nos había enjaulado durante años. Todo comenzó 3 años atrás, en una de esas fiestas improvisadas en el puerto, donde el vino tinto fluía como la sangre de un matadero y la guitarra flamenca lloraba por amores imposibles. Yo era el nieto rebelde, el que había dejado la universidad en Barcelona para volver a Palma y ayudar en el negocio familiar, eufemismo para decir que mi abuelo me necesitaba como heredero de sus viñedos en Binissalem. Sergio era el forastero, un restaurador de arte llegado de Valencia, con manos manchadas de óleo y una sonrisa que desarmaba fortalezas. Nos encontramos en la cubierta de un yate alquilado, bajo un cielo estrellado que parecía conspirar a nuestro favor. ¿Bailas?, me preguntó, extendiendo la mano con esa audacia que solo los valencianos poseen, como si el mundo entero fuera un lienzo en blanco. Yo, con el corazón acelerado por el ron y la brisa salada, acepté. Sus dedos entrelazados con los míos fueron el primer secreto. Un roce que encendió fuegos que no sabía que ardían en mí. Esa noche, en un callejón empedrado detrás de la Catedral de la Seu, nos besamos por primera vez. Fue un beso salado, urgente, como si el mar mismo nos hubiera empujado uno contra el otro. Esto es real, José, murmuró contra mis labios. Y yo creí en él como un náufrago cree en la tierra firme. Pero Palma, mi amada isla, es un laberinto de contradicciones, paraíso para turistas con sus playas de arena blanca y aguas turquesas, pero cárcel para los que amamos en las sombras. Mi familia, los Morel, dueños de viñedos que datan de la época de los templarios, eran guardianes de tradiciones que pesaban como cadenas de hierro. Mi abuelo, don Antonio, el patriarca de cejas blancas y mirada de halcón, había construido un imperio sobre el sudor de jornaleros y el silencio de secretos enterrados. La familia es sagrada, José. No la manches con tus desviaciones. Me había advertido una vez, después de encontrar una carta mía a un compañero de la universidad. Desde entonces, viví doble, el José diurno, el heredero perfecto que cortejaba a hijas de terratenientes en cenas bajo las pérgolas de jazmín, el José nocturno, que escapaba a las calas escondidas de Cala Major para perderse en los brazos de Sergio. Nuestra relación floreció en los márgenes de la isla. Paseábamos por el Parc de la Mar al amanecer, cuando el sol teñía de oro las murallas de la Almudaina. Y hablábamos de sueños imposibles, abrir una galería de arte en el casco antiguo, donde Sergio restauraría frescos renacentistas y yo expondría vinos con etiquetas que contaran nuestras historias. ¿Imagina?, decía él, trazando patrones en la arena con un palo.
Un lienzo donde dos hombres caminan de la mano por estas calles. ¿Sin miedo? Yo reía. Pero en el fondo. El miedo era un nudo en mi garganta. Un recordatorio de las miradas torcidas en las procesiones de Semana Santa. De los murmullos en las tabernas de Santa Catalina. El primer conflicto real estalló 6 meses después de aquel beso en el callejón. Mi madre. Con su rosario eterno y su devoción a la Virgen de los Desamparados. Descubrió una foto en mi teléfono, Sergio y yo. Abrazados en la playa de Estrenc. Con el sol poniente como testigo. «Esto es una abominación», gritó, blandiendo el crucifijo como un arma. La casa se convirtió en un campo de batalla, platos volando. Acusaciones que resonaban contra las paredes encaladas. Piensa en tu abuelo. En el legado. ¿Quieres destruirlo todo por un capricho pecaminoso? Lloré esa noche en los brazos de Sergio. En su pequeño apartamento en El Borne. Donde el olor a trementina y café me consolaba. No te rindas. Mi amor. Me susurró. Besando mis lágrimas. El amor verdadero no se esconde, se defiende. Pero yo me rendí. Al menos en apariencia. Acordamos mantenerlo en secreto. Sergio se convirtió en el amigo artista, que ocasionalmente cenaba con la familia. Siempre con una distancia prudente. Mi abuelo. Con su intuición de viejo zorro. Parecía sospechar algo, me observaba durante las comidas en la finca. Con esos ojos que habían visto sequías y vendimias sangrientas. José. El amor es como el vino, hay que dejarlo madurar en la oscuridad antes de exponerlo a la luz. Me dijo una vez. Mientras pisábamos uvas en las cubas de roble. ¿Era una bendición velada o una advertencia? Nunca lo supe. Hasta esa mañana fatal. La muerte de mi abuelo llegó como un trueno en pleno estío. Un infarto en la viña principal. Solo entre las hileras de monastrell. Con el sol abrasador como verdugo. La familia se congregó en la casa solariega de la lonja. Un palacete del siglo XVII con patios de azulejos sevillanos y retratos de antepasados ceñudos. Tías. Tíos. Primos de toda la isla, un mar de luto negro que ahogaba el aire. Y allí estaba Sergio. Convocado por mí en un arrebato de debilidad. Queriendo apoyarme en el velorio. José. Escóndelo. Insistió mi tía Carmen. Arrastrándome al pasillo mientras los curas murmuraban responsorios. Tu abuelo lo habría odiado. Espera al testamento, quizás heredes lo suficiente para largarte con él a otro lado. Sus palabras fueron un puñetazo, mi amor. ¿Un lastre a ocultar como un pecado? Sergio. Desde la cocina. Oyó fragmentos, su rostro se endureció como la piedra caliza de las murallas. Ve con ellos. José. Yo soy solo el intruso. Dijo con voz quebrada. Y se marchó a la noche mallorquina. Dejando un vacío que el mar no podía llenar. Aquella noche. Solo en mi habitación con vistas a la bahía. El peso de las expectativas me aplastó. Recordé las cartas de mi abuelo. Esas misivas garabateadas en papel de estraza. Donde hablaba de amores perdidos en la guerra civil. De un hermano que nunca volvió de las trincheras. ¿Habría él también guardado secretos? El alba trajo el día de la ceremonia. Un ritual de hipocresía donde la familia Morel se pavoneaba ante el pueblo como si el duelo fuera un desfile de moda. Yo. Con el traje negro heredado. Me sentía un impostor. Un actor en una zarzuela trágica. La misa en la catedral fue un suplicio, incienso asfixiante. Sermones sobre la redención que parecían dirigidos a mí. Mi madre. Secándose lágrimas con un pañuelo de encaje. Me apretaba el brazo como si temiera que huyera. Sé fuerte por el abuelo. Susurraba.
ignorando que mi fuerza se desangraba en la ausencia de Sergio. Al salir, bajo el claustro gótico donde las gárgolas nos vigilaban, recibí un mensaje: te espero en Cala Major. No dejes que te rompan. Era él, mi ancla. Pero el destino, caprichoso como un torero en la arena, reservaba el golpe maestro para la lectura del testamento. En el salón principal de la casa, con tapices flamencos y el retrato de don Antonio presidiendo como un rey destronado, el notario, un hombre seco como una pasa de Aisham, desplegó los papeles. La familia contenía el aliento: ¿quién heredaría las viñas? La finca en Dellá. ¿Las acciones en el puerto? Mi tío Ramón, con su codicia mal disimulada. Se inclinó adelante: mi prima Lola, la devota, rezaba en silencio. Al nieto José Morel, comenzó el notario con voz monocorde. Le dejo la totalidad del patrimonio familiar, con una condición expresa: que viva su vida con honestidad, sin máscaras ni mentiras. Conozco su secreto, José, y lo bendigo. Que el amor que guarda sea su mayor herencia. El salón estalló en un caos de jadeos y cruces santiguadas. Mi madre palideció, mi tía Carmen soltó un gemido como si la hubieran apuñalado. ¿Qué secreto? Esto es una burla, gritó mi tío. Pero el notario alzó la mano, revelando una carta sellada de mi abuelo, José. Mi chico, en mi juventud amé a un hombre en las cuevas de Arta. El miedo nos separó, y lo lamento cada día. No cometas mi error. Trae a tu Sergio, él es bienvenido en esta casa. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras el mundo se detenía. Mi abuelo, el pilar de la tradición, ¿había vivido la misma sombra? La revelación fue un terremoto, la familia se fracturó en acusaciones, en confesiones a media voz. Mi madre, entre sollozos, admitió haber sospechado: mi tío, rojo de ira, salió dando un portazo, murmurando de desheredar a todos. Pero en medio del vendaval, Sergio entró por la puerta principal, alertado por un presentimiento o por mi mensaje desesperado. Estoy aquí, José, dijo, tomándome la mano ante los ojos atónitos de todos. El abrazo que nos dimos fue el clímax de años de silencio, fuerte, desafiante, con el aroma a sal y vino impregnando nuestra piel. La familia se dividió, algunos se marcharon en cólera. Otros, como mi prima Lola, se quedaron, con lágrimas de comprensión tardía. Perdóname, le susurré a Sergio. Pero él negó con la cabeza. No hay nada que perdonar. Ahora somos libres. Sin embargo, la libertad no llegó sin cicatrices. Mi tío Ramón inició una batalla legal, alegando que el testamento era inválido por influencias indebidas. Un eufemismo para nuestra relación. Las semanas siguientes fueron un torbellino de abogados en despachos con vistas al mar. De noches en vela donde Sergio me sostenía mientras el estrés me devoraba. Si perdemos todo, lo reconstruiremos, me prometía, besando mis sienes. Pero el miedo a la traición y esa semilla plantada por años de ocultamiento envenenaba nuestros momentos. Una noche, en la finca de Binisalem, bajo la luna llena que bañaba los viñedos en plata, discutimos por primera vez con saña. ¿Por qué no me dijiste antes lo de tu abuelo? Explotó él, con voz ronca por el agotamiento. Me trataste como a un secreto sucio, José. ¿Y si no hubiera testamento? ¿Me habrías dejado ir? Sus palabras fueron dagas, yo, herido en mi orgullo, contraataqué:
Tú no entiendes. Esta isla me ahoga. Sergio. La familia es veneno. Pero es mi veneno. Nos separamos esa noche. Él durmiendo en el sofá de la bodega. Yo en la cama ancestral. Llorando como un niño perdido en el Passeig des Born. El alto trago llegó en la audiencia judicial. En un tribunal de Palma donde el aire olía a cera de abeja y burocracia. Mi tío. Con traje impecable y mirada de víbora. Testificó con mentiras envueltas en piedad: José ha sido corrompido, no es apto para el legado. El juez. Un hombre de bigote canoso y ojos cansados. Escuchó en silencio. Entonces. Testigos inesperados, jornaleros de la finca que juraron lealtad a mi abuelo. Hablando de su generosidad oculta, y Lola. Mi prima. Que se levantó con voz temblorosa: el abuelo amaba a José tal como es. Rechazar eso es traicionar su memoria. El veredicto fue un alivio amargo, el testamento se confirmó. Pero con una cláusula de mediación familiar. Mi tío se marchó derrotado. Pero no sin una última puñalada: has destruido a los Morel. José. Eres una vergüenza. Sus palabras me persiguieron como un fantasma. Alimentando dudas que Sergio tuvo que exorcizar con paciencia infinita. La vergüenza es de ellos. No tuya. Me repetía. Mientras restaurábamos la finca juntos. Podando vides muertas y plantando nuevas cepas de amor propio. Meses después. En una cena bajo las estrellas en la terraza de la lonja. Con el mar susurrando bendiciones. Invité a la familia remanente. Mi madre. Transformada por el tiempo y la culpa. Levantó su copa, por don Antonio. Y por el coraje de José. Sergio. A mi lado. Entrelazó sus dedos con los míos. Visible para todos. Fue un momento de redención frágil. Donde el pasado se disolvió en el vino dulce de la reconciliación. Hoy. 2 años después. Sergio y yo dirigimos la galería en el casco antiguo. Donde exponemos arte que celebra amores prohibidos, lienzos de amantes en las cuevas de Drach. Poemas grabados en azulejos mallorquines. La isla ha cambiado poco. Pero nosotros sí, de sombras a luz. De secretos a verdades. Mi abuelo. Desde su retrato. Parece sonreír. Y en las noches. Cuando el levante trae ecos de flamenco lejano. Sé que el amor. Como el mar. Siempre encuentra su camino a la orilla. Pero no todo fue rosa, hubo un último conflicto. Uno que casi nos rompe. Durante la renovación de la viña. Encontramos una caja enterrada bajo el olivo central, cartas amarillentas de mi abuelo a su amor perdido. Un hombre llamado Mateo. Un republicano fusilado en la posguerra. Eran confesiones crudas. De noches robadas en calas ocultas. De promesas rotas por el miedo. Sergio las leyó primero. Y en sus ojos vi la comprensión profunda. Pero también el dolor reflejado. Tu abuelo vivió enjaulado. José. No dejes que su historia sea la nuestra. Esa revelación desenterró mis demonios, era yo como él. ¿Perpetuando el ciclo de silencio? Discutimos bajo la lluvia torrencial que azotaba Binisalem. Gritos ahogados por el trueno. Te amo tanto que me aterra perderte. Le confesé. Empapado hasta los huesos. Él me abrazó entonces. Feroz. Y en ese beso bajo el diluvio. Lavamos las dudas. Entonces vive conmigo. Sin reservas. Murmuró. La boda no legal aún en España. Pero nuestra ceremonia personal se celebró en la playa de Estrenc. Con amigos y familia selecta, mi madre bendiciéndonos con un rosario laico. Lola tocando la guitarra. El sol se hundió en el horizonte.
tiñendo el cielo de promesas. Y Sergio y yo intercambiamos anillos forjados con oro de las minas mallorquinas. Por los secretos que ya no ocultamos. Brindamos. En Palma. La vida fluye como el río que no tiene, con altibajos. Con tormentas y calmas. Hemos enfrentado miradas torcidas en el mercado de Santa Catalina. Chismes en las tabernas. Pero cada desafío nos ha unido más. Mi tío Ramón. En un gesto inesperado de arrepentimiento. Envió una carta, quizás me equivoqué. Felicidades. No respondí. Pero la quemé en una fogata en la playa. Liberando el rencor al viento. Ahora. Mientras escribo esto en nuestra galería. Con el rumor del mar de fondo. Sergio duerme en el sofá. Exhausto tras una restauración. Lo miro y pienso en el testamento que lo cambió todo, no solo herencia material, sino la libertad de ser. En esta isla de contrastes donde el turismo pisa tradiciones y el amor desafía dogmas. Hemos tallado nuestro rincón. ¿Y si el destino vuelve a golpear? Lo enfrentaremos de la mano. Como dos olas que se funden en una. El legado de mi abuelo no son las viñas ni las fincas. Sino la lección, el amor verdadero no se hereda, se conquista. Y en Palma de Mallorca. Bajo el cielo eterno del Mediterráneo. Sergio y yo lo hemos conquistado. Palabra por palabra. Beso por beso.